1988-ին ես եկած եմ առաջին անգամ Հայաստան։ Երկրաշարժի տարին, այսինքն։ Երկրաշարժէն առաջ։ Սեպտեմբեր-հոկտեմբերին, այդ ատեն Ղարաբաղեան շարժումի թէժ օրերն էին, եւ հրապարակը այդ միլիոնանոց ժողովուրդ ըսեն, չգիտեմ, եթէ միլիոնանոց էր, 750 հազար էր կամ մէկ ու կէս, բայց բազմահազար։ Հազար ժողովուրդ, հարիւր հազարներ կրնանք ըսել։ Այդ ատեն այդտեղ առաջին անգամ տեսած եմ, ինչպէս ժողովուրդ անկախութիւն, անկախութիւն կը պոռաց, բազուկները բարձրացուցած, եւ Ղարաբաղ, եւ Արցախ, միացում եւ այլն։ Այդ ատեն ես զգացի, որ այդ ամբողջ խօսակցութիւնը, որ մենք դուրսը կ'ունենանք, այդ ամբողջ հայրենիք, ազատութիւն, միացում, Արցախ, Հայաստան, հոս է։ Ես իմ այդ րոպէին հոդ կեցած եմ, այդ 1 միլիոն ժողովուրդին հետ, բռունցքս բարձրացուցած, անկախութիւն եւ Արցախ կը պոռամ։ Այդ օրը ես առաջին անգամ որ Հայաստան, որոշեր էի, որ եթէ ես ազատութեան, անկախութեան, հայրենիքի համար պայքարող եմ, հոս, հոս, ուրիշ տեղ չէ, հոս է։ Այսինքն Պուրճ Համուտի հրապարակը չէր։ Ոչ Պուրճ Համուտի հրապարակն է, ոչ Այնճարն է, ոչ ալ Լոս Անջելեսի ճաշկերույթ պարահանդէսներն են։